32 GKPS Cijantung. Tarima kasih ma humbani haganup anggota jemaat na dob mangisi janji iman. Posisi cicilan janji iman per tanggal 29 Juni 2024 ai ma 60 juta. Lengkapni bani warta keuangan. Hubani jemaat na lape menyerahkon formulir janji iman atap na lape kebagian formulirni pakon na sihol malunasi, boi menghubungi iondoskon hu bendahara jemaat. Tuhan ma na tarmulia on. Na rekapni, janji iman ultah gereja. Sektor 1 jumlah 44 KK, sudah membayar 23 KK, 18.800.000 rupiah. Sisa 13.300 rupiah. Sektor 2 jumlah KK 36, KK yang sudah membayar 23, jumlah 6.200.000 rupiah, sisa 22.500.000 rupiah. Sektor 3, jumlah KK 53, KK yang sudah membayar 22, 6.750.000 rupiah, sisa 11.350.000 rupiah. Sektor 4, jumlah KK 45, sudah membayar 24 KK, 10.350.000 rupiah, sisa 12.850.000 rupiah. Jumlah KK keseluruhan 178 KK, yang sudah membayar 119 KK, dan total semua 44.942.000 rupiah, dan sisa yang belum membayar 60 juta rupiah. Wisata Tumpuan Lansia GKPS Cijantung. Tumpuan Lansia GKPS Cijantung na berwisata hu Samosir, Berastagi, Medan, na berangkat ari Rabu das hu hari Minggu, tanggal 26 das humbani tanggal 30 Juni 2024. Peserta na dihut ai ma 24 halak. Tonggohon hita ase haganup rombongan wisata na berangkat das humbani mulak na mulak, totap ibagas na selamat pakon sukacita. Tuhan Yesus memberkati. Rekamp Sekolah Minggu Remaja GKPS Distrik 7 2024. Sadari on berlangsung dope retret camping atau rekamp anak sekolah minggu remaja GKPS Distrik 7 i Gunung Pancar, Sentul, Bogor. Anak sekolah minggu GKPS Cijantung na dihut ai ma 15 halak. Guru sekolah minggu na mengidangi, Kak Natalia Girsang, Kak Mega Sinaga, Kak Indri Sipayung, Kak Anju Purba. Tonggohon hita ase haganup acara terlaksana ibagas na dear. Rapat majelis untuk evaluasi program kerja dan keuangan semester 1. Rapat majelis untuk evaluasi program kerja dan keuangan ilaksanaon bani ari Minggu tanggal 14 Juli 2024, halani ai hubani haganup pengurus seksi kategorial, badan, tumpuan, dan sektor, ase mempersiapkon laporan evaluasi program kerja dan keuangan untuk pelayanan bulan Januari das humbani bulan Juni 2024. Laporan iserahkon benda bentuk PDF ke sekretaris jemaat paling lambat tanggal 9 Juli 2024. Update pendataan jemaat dan parjumatanganan sintua. Untuk mempercepat update pendataan jemaat dan parjumatangan sintua, diharapkan partisipasi aktif dari anggota jemaat memberikan data keluarga yang terbaru, antara lain alamat rumah kalau ada perubahan, status anak, status pekerjaan, atap hal yang lain ada perubahan dari pendataan sebelumnya. Ucapan selamat ulang tahun. Jemaat dan majelis jemaat mengucapkan selamat ulang tahun untuk jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dalam seminggu kemarin. Untuk ayat bacaan Alkitab selama seminggu ke depan, jadwal tugas majelis, absen kehadiran, sermon majelis, dan calon majelis, serta update data sensus jemaat dapat dilihat atau dibaca pada e-warta yang dapat didownload melalui grup WA sektor masing-masing atau melalui website GKPS Cijantung. Dihimbau kepada semua jemaat untuk menjaga kebersihan gereja kita, terkhusus adalah ruang ibadah, agar tidak meninggalkan sampah di ruang ibadah dan proaktif untuk menjaga kebersihan. Warta keuangan. Kas jemaat saldo awal Rp18.678.600, pemasukan Rp2.834.000, pengeluaran Rp4.672.000, saldo akhir Rp16.840.600. Kas pusat, saldo awal Rp6.453.500, pemasukan Rp1.791.000, pengeluaran 0, saldo akhir Rp8.244.500. Kas seksi badan dan tumpuan, saldo awal Rp128.003.955, pemasukan Rp4.565.000, pengeluaran Rp654.000, saldo akhir Rp131.914.955. Kas resort, saldo awal Rp3.704.500, pemasukan Rp1.185.000, pengeluaran 0, saldo akhir Rp4.889.500. Kas ulang tahun gereja, saldo awal Rp62.816.000, pemasukan Rp13.500.000, pengeluaran Rp76.316.000. Total atau ringkasan, saldo awal Rp221.706.555, pemasukan Rp23.875.000, pengeluaran Rp5.326.000, saldo akhir Rp240.255.555. Demikian warta jemaat kita hari ini. Mari kita bersatu di dalam doa. Bapa kami yang di surga, kami kembali mengucapkan puji dan syukur kepada-Mu, Tuhan, karena pada hari ini ibadah Minggu, Tuhan, kami masih dapat memuji dan memuliakan Engkau di tempat-Mu ini. Terima kasih juga, Tuhan, untuk kesehatan yang sudah Engkau berikan kepada kami, sehingga kami, Bapa, dapat beribadah, bersukacita di sini bersama dengan jemaat yang lain. Bapa yang di surga, kami sudah membaca dari warta jemaat yang akan kami laksanakan di minggu ke depan. Kami juga bersyukur, Tuhan, karena kami sudah melaksanakan kegiatan atau rencana kami, gereja kami dalam seminggu kemarin. Kiranya, Bapa, yang sudah kami kerjakan, yang sudah kami perbuat, Engkau tetap memberkati, Tuhan, agar ini semua juga dapat memuliakan Engkau saja. Bapa, terima kasih juga untuk kami yang sudah Engkau berikan untuk pertemuan pada hari ini kepada pendeta kami, sehingga kami pada hari ini dapat melaksanakan martading hata untuk Pendeta Alex Sitopu. Bapa yang di surga, Engkau mau pimpin acara kami ini nanti dari awal, pertengahan hingga akhirnya nanti. Kami juga mau berdoa, Tuhan, untuk orang tua kami, para lansia yang masih berwisata, yang hari ini berencana untuk kembali ke tempat mereka masing-masing atau kembali ke Jakarta. Engkau tetap turut campur, Tuhan, Engkau tetap melindungi mereka, Engkau juga mau tetap menghantarkan mereka sampai ke tempat ini dengan tidak kurang suatu apa pun. Terima kasih, Bapa, untuk semuanya. Dan kami juga minta ampun, Tuhan, untuk segala salah dan dosa yang selalu kami perbuat melawan kehendak-Mu. Terima kasih Bapa, kami serahkan seluruhnya dalam tangan pengasihan-Mu saja. Demi Yesus Kristus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Paima mandoding hita persembahan pujian hubani seksi pemuda, na paduahon persembahan pujian bani sahalak pemuda, ai ma Repalina boru Purba. Shalom, Bapak Inang, teman-teman na maposo. Sebelum aku mulai nyanyi, aku izin sharing dulu sedikit tentang kasih karunia Tuhan di hidup aku selama perjuangan aku masuk kuliah, dari jalur SNBP sampai pengumuman SNBT sekitar 2 minggu kemarin. Tuhan izinkan aku lolos di Unila. Jadi lagu ini tuh sebagai bentuk pengucapan rasa syukur aku kepada Tuhan yang baik udah menjawab dan mendengar doa aku. Jadi buat teman-teman semua yang masih berjuang, aku harap serahkan semuanya kepada Tuhan, berdoa. Aku yakin Tuhan pasti akan jawab di saat yang tepat. Tuhan Yesus memberkati. Hari-hari yang kujalani, ku selalu rasakan. Paima tangar hita ambilan bani Pandita Alex Sitopu, mandoding hita Haleluya nomor 346, ayat 1, 3 pakon 4. Dame ni Naibata, dame na mangatasi haganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pikiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Kuria na hinarga ibagas Jesus Tuhanta, hata ni Naibata ambilan bani ibadah minggunta sadari on, ai ma tarsurat bani Evangelium Markus, Markus bindu 5 ayat 21 das hubani 43. Injil Markus pasal 5 ayat 21 sampai ayat yang ke-43. Markus bindu 5 ayat 21 das hubani ayat 43. Tangar hita ma hata ni Naibata, parimbagaskon hita ibagas uhurta. Sonon ma isuratkon hata ni Tuhan ijai. Markus 5 ayat 21 das hubani 43. Ipagoluh Jesus boru ni si Jairus, ipamalum homa sada naboru na boritan. Jadi dob das use Jesus marparau hu dipar ai, marurup ma roh halak na mabuei ai hubani. Sanggah i topi ni tao ai ope ia, anjaha roh ma homa sada halak kopala ni parguruan ai, goranni si Jairus. Jadi dob ididah Jesus, manrogop ma ia i lambung ni naheini. Anjaha sai ielek-elek ma ia, nini ma: Mangkatarhatos do nuan borungku, roh ma Ham, tampeihon Ham ma tanganmu bani, ase malum ia anjaha manggoluh. Jadi laho ma Jesus rap pakonsi, anjaha buei do halak na mangirikkonsi, pala marsiasak-asakan sidea inggot hubani. Jadi adong ma ijai sada naboru, na dob 12 tahun sai roh marnunut pantang ni hiouni. Domma buei panaronanni humbani sipanambari, anjaha bois do artani bahen partambarni, tapi seng marnidok, lambin parahni do tene na boritni ai. Jadi dob ibogei barita ni Jesus, roh ma ia, rap pakon halak na mabuei ai hu pudi, anjaha ijamah ma hiouni, ai nini uhurni do ibagas: Hujamah gelah hiouni ai, malum ma huahap. Jadi mintor maronti ma roh daroh ai, anjaha iahapkon ma bani angkulani na dob malum ia. Anjaha iahapkon Jesus ma na luar ai gogoh humbani dirini, gabe marhusor ma ia dompak halak na mabuei ai anjaha nini ma: Ise manjamah hiouhu? Jadi nini susianni ai ma hubani: Idah Ham ma panosak ni halak na mabuei in Bamu. Mase ma ihatahon Ham: Ise manjamah hiouhu? Tapi ikawahkon ma inggot laho mangidah atap ise do na mambahen ai. Jadi mabiar ma naboru ai, anjaha hitir-hitir, ai ibotoh do aha na dob masa bani. Gabe roh ma ia manrogop hu lobeini, anjaha ipatugah ma haganup hubani, sonaha na sasintongni. Tapi nini ma dompaksi: Haporsayaonmu do na paluahkon ham, inang. Mulak ma ham ibagas damei, anjaha malum ma na boritmu in. Sanggah na marsahap ai ope ia, adong ma na roh hun rumah ni sintua ni parguruan ai na patugahkon: Domma matei borumu, mase susahanmu be guru in? Tapi seng iparuhurhon Jesus hata ni halak na roh ai. Gabe ihatahon ma hubani sintua ai: Ulang mabiar, porsaya ma lah. Anjaha ise pe lang na ilopas Jesus mangirikkonsi, sobali si Petrus, si Jakobus ampa si Johannes, sanina ni si Jakobus ai. Jadi das ma sidea hu rumah ni sintua parguruan ai, gabe ididah ma na gosou, na tangis-tangis, anjaha na mandoruhi gogoh-gogoh. Anjaha dob masuk Ia, nini ma dompak sidea: Mase ma gosou nasiam anjaha tangis-tangis? Seng na matei dakdanak in, na modom do. Jadi itartawai sidea ma Ia. Dob isuruh sidea haganup mandarat, iarahkon ma bapa ampa inang ni dakdanak ai, sonai homa na mangkasomanisi, gabe masuk ma sidea hu kamar hatibalan ni dakdanak ai. Ijolom ma tangan ni dakdanak ai, anjaha nini ma hubani: Talita kumi, artini: Ale boru, Ahu mangkatahon bam, puho ma. Jadi mintor puho ma dakdanak ai, lanjar mardalan, ai domma das umurni 12 tahun, gabe longang tumang ma sidea. Tapi gomos ma sidea ipandang, ase ulang adong na mambotoh ai, lanjar ihatahon ma ase ibere ia mangan. Ai ma dasni, Bapa Inang. Siam haganup hita na hinarga ibagas Jesus Tuhan. Seandainya semua itu solusi dari masalah kita, kita tidak memerlukan lagi cerita ini. Ambit kisah ini juga menjadi kisah kita, mungkin kita dengan mudah percaya pada kuasa keajaiban Kristus. Ijan, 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 di tempat lain, jauh dari kita, orang dekat dari kita, mereka berdoa misalnya, mangarap ase adong halongangan, hasombuhon na masa dapat teratasi dengan baik, sakit penyakit dapat teratasi dengan baik, paruntolon dapat selesai dengan mudah. Ambit songon na masa bani teks on, Inang Bapa, yang kita terima dalam hidup. Tak seorang pun yang duduk dalam ruangan ini ragu atau ragu-ragu akan kuasa Tuhan. Tapi domma das hubani tingkat percaya sepenuhnya. Tapi ra do lang sonai. Ambit songon hasaksian ni boru Purba nongkan ai ganup hasaksianta, mungkin enak kita mengucapkan syukur. Ambit songon panjalo ni halak an haganup panjalonta, mungkin tidak perlu kita dibujuk-bujuk untuk memuliakan Tuhan. Tapi lang sonai, lang songon na ijalo halak an na ijalo hita. Tidak seperti yang diterima orang-orang lain yang kita terima. Apakah Tuhan gagal dalam setiap rencananya untukmu? Anggo itonggohon halak na boritan, tapi lang malum, na gagal do ham bani tonggomu, pangakuanmu, atau age pe lang songon na itonggohon na jumpah kita, Tuhan itu memang tangi, Dia dengar doa kita, dan Dia berkati kita dengan cara kuasani ai. Bapa Inang, firman ini tidak mengajak bahwa kalaupun ada satu perempuan manggoluh use bana, adong na pendarahan 12 tahun, pulih, itu bukan berarti bahwa semua yang harus terjadi dalam hidup kita seperti kisah yang berlangsung ini. Ulang ietong ham, jangan hitung Anda tidak di dalam berkat Tuhan ai. Lang haganupan cerita-cerita sulitta, Inang, Bapa, anak muda, kisah-kisah sulit kita berakhir dengan manis. Tidak semua pengalaman hidup kita berakhir dengan hal-hal yang indah, untuk melukiskan Tuhan yang ajaib, tidak harus dengan pengalaman sukacita. Berbahagialah Bapa Inang, jikalau dalam dukamu engkau masih melihat kebesaran Tuhan. Marolop-olop do ham, anggo ibobai tonduy ai do ham melihat kemuliaan Tuhan dalam persoalanmu yang belum selesai, tapi masih mengguncang kehidupanmu. Sembuh itu yang pendarahan itu 12 tahun. Sembuh itu anak-anak yang sudah dalam bahasa dunia domma marujung goluhni. Tapi manggoluh use. Boi do sungkun-sungkun banta, kenapa bukan sama kami itu Tuhan? Kenapa bukan sama hidupku? Kenapa tidak dalam sakitku? Mase lang bani paruntolongku? Kenapa aku hanya mendengar, Tuhan? Kesembuhan itu milik orang lain. Kenapa tidak milik kami? Ai halak na manaron da Bapa Inang, dia bisa menghakimi dirinya, membabi buta tanpa iman. Apa dosaku, Tuhan? Apa dosaku, Bapa? Kenapa mataku Kau izinkan melihat orang sembuh dari sakitnya? Apa kekurangan kami, Tuhan? Kau izinkan telingaku mendengar keajaiban-Mu bagi pengalaman hidup orang. Tapi mase bangku, Tuhan, ipaturut Ham ahu lalap bani sitaronon on? Pertanyaan itu bisa mengguncang kita, Bapa Inang. Mase kenapa? Mase kenapa? Ai aha do dosa nami? Dan kadang-kadang, Bapa Inang, ketika kita di luar daripada iman percaya memang memberikan respon atas pengalaman hidup, di situlah kita kadang-kadang kehilangan pijakan untuk berdiri dengan kokoh. Ketika tidak di dalam iman percaya, di situlah otak kita kesulitan memahami rencana Tuhan yang pastinya akan selalu indah untuk hidup kita. Mata ini tidak bisa berbohong, Inang. Lidah ini tidak bisa berbohong. Telinga ini tidak bisa berbohong. Telinga ini pasti akan, ketika kita mendengar sesuatu yang buruk, pasti kita juga terganggu secara penuh. Mata ini juga tidak bisa berbohong. Kita melihat hal-hal indah yang dimiliki, dan yang dimiliki itu bukan kita, tapi halak na legan. Marolop-olop di sana sini orang bersaksi tentang kuasa Tuhan, tapi kita nggak punya. Apa yang mau aku saksikan, Tuhan? Aku tidak punya kesaksian seperti orang lain. Bapa Inang, on ma na gati mambahen hita minus untuk mengenal na jagiah do Naibata bani ganup goluhta. Saya, Bapa Inang, mungkin saudara-saudara juga boleh nanti mencek. Kenapa sih ada warga Simalungun misalnya ya, warga Simalungun totok, bapaknya Simalungun asli, mamanya Simalungun asli. Kemudian dia lahir tahun 90-an. Tahun-tahun 90-an, Bapa Inang, sudah terlalu banyak sumber informasi, akses untuk mendapatkan informasi-informasi, baik secara elektronik maupun secara media cetak itu. Dan sudah berseliweran banyak orang keluar masuk hu huta. Sudah banyak pendatang yang datang ditempatkan di satu huta. Tapi coba ham, Bapa Inang, tidak sedikit orang Simalungun, tidak sedikit warga GKPS kalau saya lebih persempit, masih membuat nama anaknya nama-nama Simalungun Tulen. Ada nama teman saya namanya Gomak. Apa itu bahasa Simalungunnya Gomak, bahasa Indonesianya? Itu manggomak begitu, apa, envy gitu ya, gimana itu? Ya, pokoknya porsinya besar. Ai mase ibaen ham goran ni si Gomak, kenapa si Gomak namanya? Ai do Bapak Pandita, nini bana. Si Gomak hubaen goranni, ase boi bana tong dapotan. Ya, akhirnya sai lang pala kaget kita. I GKPS on pergilah ke, ada sekarang 12 distrik, Bapak Inang. Distrik kita ini distrik 7 ini, Jakarta. Pergilah ke distrik-distrik yang lain di kampung sana. Carilah nama Ronald Reagan di Simalungun, di GKPS. Banyak kali. Ya, banyak kali. Pergilah Bapak Inang dari sini, dari Jakarta ini sampai ke kutub Simalungun sana. Carilah nama Cristiano Ronaldo, banyak. Banyak. Karena orang rindu. Iya, termasuk paragendata, goranmu Sain, Sondang. Apa itu ya? Aha do goranni, menyinari, manorangi. Ya, pasti ada latar belakangnya itu. Lang ai do? Ai mase lang pala etek uhurmu, halani orang tuamu punya, katakanlah, akar kisah, sehingga ibaen ma goranmu, udah lahir modern pun, lahir di Jakarta, namamu misalnya, nama si anu, contoh, nama bentar lagi, tempat tanggal lahir Jakarta, 9 Juli 1998, baru pekerjaan mahasiswi, baru aha do deba, on. Bisa namanya Boinah. Ai naha do Boinah hokko man ini uhur. Ai mase Boinah, nai do Bapak Pandita, padahal tersedia miliaran nama. Mungkin anak muda tidak tahu itu, ada satu lirik lagu kecil, itu ise do gorannya, perempuan cantik itu, masih muda, imut. Alah, ise do gorannya. Dia pernah pacaran sama Vidi Aldiano. Nasiam parinangon lang sai boto nasiam ai. Apa katanya? Aku bersyukur dari ribuan, dari miliaran manusia di dunia ini, tapi kau memilihku menjadi pasanganmu. Ai ma. Tapi boi do terjadi banta bukan seperti yang dia terima. Pergilah Bapak Inang ke satu Pematang Siantar. Ada di situ satu tempat menjahit pakaian. Ya, yang besar itu sekarang orang Simalungun, marga Sinaga. Waktu saya dulu SMA di SMA 2 di Siantar, dia masih hanya punya satu mesin jahit. Sekarang coba bayangkan, dia sudah punya 17 karyawan. Borongan Pemkab, Pemko, dia semua. Pertanyaannya seperti ini. Oh, Bapak Sinaga, udah berapalah celana ham jahit selama ham menjahit? Misalnya, au domma manjahit 30.000 celana, contoh ini misalnya. Atau kita perkecil, piga celana na dob ijahit ham? Oh, aku sudah menjahit 15.000 celana, contoh, perkecil lagi. Domma piga celana ijahit ham? Au domma manjahit 3.000 celana. Waktu 30.000 celana yang dijahit, satu pun enggak celanamu. Dijahit 15.000, satu pun enggak ada celanamu. Waktu ditanya 3.000 itu, itu pun tak ada celanamu. Bayangkanlah, sedih enggak kita begitu? Sementara si anu, waktu dijahitkan pun dia masih menjahit 1.200 celana, sudah 13 celananya si anu itu. Makin besar angkanya, makin banyak jahitannya. Hape ham, roh bahat ni jahitanni, sada pe lang celanamu. Sedih nggak hidupmu seperti itu? Dah, minta mati aja lah, sedih kali. Kan boi do sonai pikiranta. Tapi Bapak Inang, jangan menganggap kecil dirimu. Jangan menganggap kecil. Kita ini orang-orang besar. Ija, ijon do pung ni si Ardo, marminggu do bana, Sintua Dori Ahman, ija do bana. Porini jago pe hanami, Ompung Ardo, memahami dukamu ai, yang lebih jago memahami duka itu ham sendiri. Kami di luar ini boleh banyak menafsirkan itu. Tapi ham do na mangahapkon ai. Ham do mangahapkon ai. Bujur pe parumaenmu on, bujur pe halak on niombah on, ham do tong mangahapkon ai. Tapi anggo boi didah ham kebaikan, kepedulian semuanya, itulah kehadiran Tuhan itu yang menyembuhkan. Kalau tidak, kalah terus kita. Kalah terus kita. Semalam saya siap ibadah di Cikoko, saya langsung tembak ke Cempaka Putih. Meninggallah satu sintua kita, sempat jadi sintua saya dulu waktu saya di Duri, marga Saragih Garingging, Kolonel Amir Saragih Garingging. Bayangkan itu, saya masih mendengar jeritan dari borunya itu. Bulan lalu aku datang, Pak, baik-baiknya Bapak. Eh, pulang aku ke Australia, Pak, meninggal Bapak. Bayangkon ma songon na lang boru ni sintua in bana mandorak-dorak ijai. Mamanya sudah bilang, "Sudah, boru, sudah, boru." Jangan berpikir bahwa kalau kita bisa menghentikan tangisannya, kesedihan itu sudah selesai. Bukan hanya air mata, Bapak Inang, tanda orang mengalami kesedihan. Bukan hanya air mata. Banyak orang sedih tidak harus menetes air matanya. Dan coba bayangkan, Bapak Inang, 12 tahun ma puang-puang on mangaro karena sakitnya itu, dijauhkan dari banyak, ya, masyarakat normal, dianggap itu bukan perempuan yang terberkati, itu dianggap perempuan terkutuk. Orang selalu menganggap, Bapak Inang, sedih sekali kadang-kadang di dunia modern ini masih terjadi itu. Orang yang hidupnya susah dianggap karena dosanya. Orang yang hidupnya penuh dengan derita dianggap itu karena dosanya. Banyak sekali penghakim-penghakim baru bermunculan. Orang yang menderita dianggap tidak diberkati. Termasuk, Bapak Inang, sedih juga kita melihat kalau seumpama hamba-hamba Tuhan harus dihitung dari luar biasanya kehidupannya. Bayangkanlah, kita percaya on ma kepala rumah ibadat ini, rumah ibadah Yahudi ini, betul mereka itu belum percaya Yesus. Tapi memang, Bapak Inang, begitu dia mendengar Yesus, dia tidak pernah mempersoalkan statusnya. Jangan-jangan kita masih seperti itu. Aku kan sintua, aku nggak boleh menangis dilihat oleh jemaatku. Bodoh, Bapak Inang. Kalau Anda mau menangis, menangislah. Jangan gara-gara Anda penatua, karena saya pendeta, saya tidak boleh menangis. Bodoh. Ada masanya Anda harus menangis, tapi tidak disuruh Tuhan Anda menangis setiap waktu. Siapa bilang berteriak itu salah? Tidak, Bapak Inang. Ketika masalah itu mendera kita, kadang-kadang dari bibir kita ini terucap kalimat yang tidak bisa kita sadari. Ra do lang taridah songon inang-inang ni sintua hita. Ra do lang taridah songon halak Kristen na dob dokah hita ketika sama kita. Tapi percayakan, jangan jaga gengsimu. Jangan malu dilihat orang. Anda ini sebenarnya, saya ini sebenarnya, kita ini sebenarnya orang yang sangat rapuh. Kita ini bukan orang yang kuat terus-menerus. Lang mahua ai, ai mase songon ham, lang mahua ai. Iyo, Ompung Ardo itu udah tua kan, kata orang misalnya. Kan sudah lama mereka menikah. Kenapa sih harus begitu sedihnya? Orang tidak mengerti itu, ham yang paling merasakan itu. Nikmati saja ini bersama Tuhan dalam iman. Jangan juga dibiarkan tidak dalam iman. Itu bisa membuat kita sakit, membuat kita lupa bahwa kita masih diperlukan dalam kerajaan Tuhan ini untuk berdoa supaya Tuhan lebih berkuasa banta. Lang pala jaga ham gengsimu. Saya, Bapa Inang dari Langgatan ini bilang, 6 tahun saya di resort ini, saya berterima kasih sama Tuhan. Saya tidak pernah sakit. Ai masih lang ongga roh nasiam rumah sakit mangidah au kan? Apakah saya hebat menurut kam? Tidak. Apakah saya soh-soh? Bisa saya pertanggungjawabkan kinerja saya setiap hari. Berapa jam saya harus bekerja? Kenapa saya tidak sakit? Saya mendengar itu minggu lalu waktu martading hata di satu jemaat. Semua mereka bersaksi, "Oi pendeta on, udah pulang dari sini malam, besoknya sudah di sini, besoknya di sini." Tapi kesimpulannya itu nggak pernah sakit. Apakah aku pura-pura tidak sakit? Tidak. Sakit asam urat sudah pasangan itu. Kalau itu sudah kawan itu. Maklumlah, kalau saya sering tidak pakai sepatu, kalau ada sermon, dimaafkanlah dengan hati yang ikhlas. Karena saya pergi dan tidak kembali lagi. Karena saya tidak mungkin jadi pendeta di sini lagi. Bukan maksudku pergi tidak kembali, saya mati, belum. Bapa Inang, jangan jaga gengsimu, wibawamu. Aku malu, aku kan pejabat di kantor. Malulah aku minta didoakan sama penatua. Tidak boleh itu. Mintakan saja sama penatuamu. Di GKPS ini ada namanya juma tanganan. Ayo sintua, gembalakan umatmu. Anggo lang sompat waktumu, berikan WA-mu. Nggak ada paketmu, minta sama bendahara. Isi paket handphonemu. Kalau tidak bisa ber-WA, sise i kuriata on. Kalau ada, jemaat kami, saya bilang begini, Anda orang hebat di kantor, atau Anda pengusaha hebat, gajimu besar, tapi kalau yang manjumatanganimu hanya tukang ojek, Anda harus dengar dia, hamba Tuhan. Jangan lihat perolehannya, jangan merasa malu. Aku tak mau pendeta didoakan yang orang gajinya lebih rendah dari aku. No, itu dosa. Gimana Anda bisa merasakan kasih dan kuasa Tuhan? Caranya harus seperti itu. Anggo lang, songon hatangku, yang manjumatangani pun selalu, ini kan penyakit, apalagi penatua-penatua ini kadang-kadang kan mau begitu. Siapa dijumatanganinya, ditengoknya. Oh, ini orang kaya, ini orang kaya, ini orang, oh, ini pas-pasan. Kalau ke sini dia ngomong sembarang. Hei, masih lang marminggu ho? Hah? Marminggu? Wah, gayanya. Sama orang kaya ini. Huja do nasiam mangkela. Songon na lang aha. Itu juga perbaiki itu bobotnya. Jangan lagi basa-basi. Ya, zaman sekarang kerajaan Tuhan butuh orang-orang baik. Amin. Ya, percayakan itu. Jangan, ya, kita kalau masih mau tersinggung, belum siap itu masuk kerajaan Tuhan. Orang yang masuk kerajaan Tuhan ini lebih banyaknya dia mengorbankan perasaan daripada, ya, sekali lagi, tersinggung pakon segala macam. 30 tahun dia menjadi penatua, 23 tahun tersinggung. 7 tahun hanya sekedar datang. Begitu pensiun, tarima kasih ma bani holojaonmu sadokah ni on. Mau kita seperti itu? Enggaklah. Kalau bisa balikkan itu. 23 tahun kita berkarya, 7 tahun kita berbuat, totalnya 30 tahun kita dipakai Tuhan. Amin. Kenapa memilih hal-hal yang negatif? Pilih terus yang positif. Bapa Inang, percayakan. Jangan berpikir ketika doa-doamu soal sakit belum selesai. Tidak seperti kisah ini, Tuhan tidak mendengar doamu. Itangihon Tuhan do tonggomu. Tapi maulah mendengar suara Tuhan. Jangan terlalu banyak, jangan terlalu banyak Jangan terlalu banyak, jangan terlalu banyak ruang bagi kita hanya berbicara terus, tapi tidak mendengar Tuhan itu. Dengarkan Tuhan itu. Ai masih yakin do au, hanya orang yang dalam imanlah bisa mengelola, menerima fakta-fakta pengalaman suka, pengalaman duka di dalam kehidupan ini. Haporsayaonmu ma na pamalumhon ham. Menarik sekali itu kalimatnya. Saya percaya kita ini semua rindu soal itu. Saya pun rindu soal itu. Supaya apa yang aku pergumulkan, kasih Tuhan yang mentuntaskannya. Tapi boi do lang sonai. Anjaha ai do na hualami, ialami nasiam do ai. Sudah terlalu banyak pengalaman pergumulanku dibantu Tuhan selesai. Tapi apakah pergumulan itu sudah tidak ada lagi? Tidak. Sekarang saya diberi pergumulan yang baru. Dan kalau itu selesai nanti, lusa Tuhan mengizinkan juga pergumulan itu masih ada untukku. Jadi jangan menolak pergumulan itu. Di dalam pergumulan itu ada kasih dan penyertaan Tuhan untukmu. Lang pala mahua, anggo boi torus kita on datang pada Tuhan, roh torus, yakinkan bahwa Tuhan tidak pernah membuangmu. Sedangkan kita salah pun, tidak hanya diampuni kita. Bayangkanlah anak yang hilang itu, ketika dia sudah minta haknya, dia pergi meninggalkan ayahnya dan abangnya. Dia pergi ke sana kemari, ngalor ngidul ke sana kemari. Habis itu bekal itu. Begitu bekal habis, dia menjadi apa? Jongos. Dia mengabdi untuk cari makan, untuk bisa bertahan hidup. Sampai jadi apa? Pemberi makan untuk hewan. Dan begitu dia dalam memberi makan hewan ai, pinahan ai, babuy, dia ingat orang tuanya. Dengan segala macam dia pun pergi menjumpai orang tuanya. Dan orang tuanya menyambut dia, bahkan mengadakan pesta besar. Betul, abangnya terganggu. Dia kan sudah menerima haknya. Kenapa harus dia diterima lagi? Cukup sudah. Itulah keunggulannya Tuhan. Hubanta on, ijalo hita. Selama ini kita mungkin kurang berserah sama Tuhan. Selama ini kita mungkin terlalu sombong dengan diri kita. Selama ini kita mungkin terlalu mengandalkan hinadonganta. Dan saat titik itu tidak lagi mampu menguatkan kita, kita datang pada Tuhan. Tak apa-apa. Maka bersukacitalah orang yang selalu setia pada Tuhan, baik dalam kaya, dalam miskin, dalam senang, dalam susah. Kalau mampu bersama Tuhan, itulah kekuatanmu. Ya, jadi saya 6 tahun ini di sini, saya bukan orang yang suka cari-cari muka. Tak perlu saya cari-cari muka. Hape lang perlu cari-cari muka. Sama-sama pendosanya kita ini. Baik-baik sajalah. Jadi, lang pala dong holi basa-basi be, berangkat ma nami holi. Sehat-sehatlah semua. Bujur-bujur. Ya, rajin-rajinlah bergereja. Jangan kaget nanti pendeta melihat nasiam. Jakarta kok gini katanya. Usahakan jangan terlambat-terlambat. Supaya tahu pendeta nasiam orang Jakarta. Ya, rapi-rapilah datang ke gereja ini. Tunjukkanlah pemberian Tuhan. Mau dipakai Tuhan. Siapa yang dikasih bernyanyi, bernyanyi. Siapa yang dikasih untuk bermain musik, bermain musik. Itu cara, dengan cara itu kita akan adalah pribadi yang diberkati Tuhan. Jadi sonai ma nasiam soman. Sehatlah inangta on, puho ma age boru ni Jairus ai. Luar biasa. Hasil akhirnya itu betul-betul mengesankan. Inang bapa, ketika tidak kehidupan tapi kematian dari ujung doa-doa kita, itu adalah hal yang mengesankan karena kita percaya dia sudah selesai di dalam Tuhan. Itu yang paling harus kita ingat. Dan ketika sakitmu pun tidak dicabut, Biarkan saja seperti yang dikatakan Paulus, "Aku sudah minta supaya duri itu dicabut dari tubuhku." Tapi Tuhan hanya berkata, "Cukup do idop ni uhurhu bamu. Cukuplah kasih karuniaku untukmu." Ini tidak akan misalnya berhenti ini. Semua ini akan selalu berganti-ganti didoakan. Dan sekarang ada di sini yang ulang tahun. Percayakan, ada masanya nanti yang ulang tahun di sini tidak ada lagi namanya. Saya, ada nama saya besar sekarang, ada waktunya nama saya tidak ada lagi di muka bumi ini. Percayakan itu. Karena itu jangan tunda-tunda lagi. Datanglah segera kepada Tuhan. Harapkan Tuhan. Biarkan Dia yang menaungi jiwamu. Bongkarlah kesombonganmu yang halus-halus itu. Kalau ada kesombonganmu yang kasar, buang itu. Kalau ada kesombonganmu yang halus, buang itu. Kalau ada kesombonganmu yang dilihat orang, buang itu. Anggo dong kesombonganmu hanya dilihat Yesus, buang itu. Supaya kita betul-betul hanya orang yang berserah pada Tuhan. Saya percaya, anggo sonai do hita, keajaiban Tuhan akan selalu terlihat melalui keseluruhan hidup kita. Tuhanlah menyertai, memberkati setiap kita. Harapkan Tuhan, karena Dialah Juru Selamat bagi hidup kita. Amin. Martonggo ma hita. Tuhan Jesus, Tuhan nami, tarpuji ma Ham na dob mamasu-masu hanami. Ipasingat hataMu hanami, Tuhan, halak na marhaporsayaon, na lang sekedar menteorikan iman percaya, tapi terlihat di mana Jairus tidak menjaga wibawanya, tidak menjaga martabatnya sebagai orang dan sosok penting bagi kehidupan umat Yahudi. Demi kesembuhan ada iman bersuara baginya. Roh do ia. Dia tidak berhenti dengan hal-hal yang selama ini mengikat dirinya. Sonai do puang-puang on. Dia sembuh karena kasih kuasa Tuhan. Kami ini semua adalah pribadi dan persekutuan yang pastinya kami juga beroleh kasih penyertaan Tuhan. Atap adong, Tuhan, hun tongah-tongah nami na mengalami duka derita, mengalami kehilangan orang-orang yang kami cintai, tentu itu tidak mudah. Buei tumang do kuriaMu on na mengalami haganupan ai. Tapi Tuhan, hadirlah anjaha pos uhur nami, haganupan pergumulan, sakit, penyakit, parsirangan halani parujung goluh ni na hinaholongan harus dihadapi, disikapi dalam iman. Iman percaya akan membuat kami mengenal kasih dan kuasa Kristus. Pulihkanlah semuanya, Tuhan. Dalam damai Bapa, Tuhan akan menguatkan setiap mereka. Tuhan, tonggo nami bani haganupan kuriaMu na ibagas parnaboriton, roh ma Ham laho mamasu-masu, laho torus lambin memulihkan setiap mereka. Inang Lukertina boru Girsang, Inang Luyana boru Damanik, Inang Deminar Tanjung, sintua nami Muden Damanik, Inang Tarigan boru Purba, sintua Jan Riswan Ermas Simanjorang, sintua emeritus Riverson Sitopu, sintua emeritus Usman Girsang. Tongtong ma Tuhan, bani tambar na pinake ni sidea hiteiMu mambere hamalumon, hajorgiton. Dalam sakit pun mereka selalu memuji Tuhan. Dalam sakit pun mereka selalu mewartakan Tuhan. Semakin Engkau berkati, Bapa. Tongtong do martonggo kuriaMu, age hubani na hinaholongan ni uhur nami John, Ami Saragih, na tongtong do tonggo ni kuriaMu, ase kuasaMu mangidopi mangkaholongi. Doa kami, Tuhan, bahwa Tuhan selalu mendengar harapan permohonan dengan terus memberikan kekuatan age hubani na matorasni, keluarga sintua nami. Dalam kekuatan Tuhan, di situlah kami imani bahwa kasih penyertaan-Mu ada dengan memberikan sukacita, bahkan saat mereka harus terus melayani na hinaholongan ni uhurnami on, Ami Saragih on. Kekuatan Tuhan membuat na hinaholongan ni uhurnami selalu ada dalam sukacita. Ai do pangarapan nami, Tuhan. Dengan cara itulah kami dan iman kami melihat pengasihan Tuhan selalu ada untuk keluarga ini. Sonai si Andre, tongtong ma bere Ham sukacita, hubani na matorasni, hubani botoni. Ase tongtong Tuhan, tongah-tongah ni haganup pos ni uhur nami, pengasihan Tuhan selalu hadir untuk mereka. Tetap Engkau berikan sukacita, tetap Engkau berikan pengharapan bahwa hidup yang mereka jalani adalah hidup yang penuh dengan kesukaan daripada Tuhan. Ai do pangarapan nami. Sonai haganupan kuria-Mu on, Kau berikan kekuatan dan kesehatan. Kau berikan sukacita, parrajokion ibagas pasu-pasu-Mu marhite ganup horja ni sidea. Ase boi marhite horja ai, dear haganup pargoluhon ni kuria-Mu. Pakailah kuria-Mu juga untuk bersedia untuk memperhatikan kebutuhan gereja, untuk boleh juga memperhatikan hal-hal yang patut dapat dilakukan dalam pengembangan perluasan gereja-Mu GKPS Cijantung on. Na maposo nami pe pasu-pasu Ham, bani sagala sikolah, kuliah, horja, age bagas na mamindahi jodoh. Haganupan ipondoskan nami Tuhan, ase kasih kuasa Tuhan na tongtong mangidopi mangkaholongi sidea. Pos uhur nami, anggo Ham do na manjagai sidea, tongtong sidea ibagas dame-Mu. Sonai na marsikolah, age na sihol mambuat perguruan tinggi. Tuhan, apapun lang adong sidea, atap na lang jumpahan perguruan tinggi negeri, tongtong do bere Ham semangat. Atap na masuk pe hujai, tongtong do bere Ham semangat. Semuanya harus tetap melihat bahwa perkenanan Tuhan untuk hidup kami masing-masing tidak harus selalu sama. Tapi ketika Tuhan menyertai hanami, das hubani ujungni do, Tuhan akan terus berkarya laho meyakinkon hanami bahwa hidup nami bukan hidup karena diri kami, tapi sesungguhnya hanya karena pengasihan Tuhan. O Bapa, tongtong do hanami martonggo age hubani na hinaholongan ni uhur nami, keluarga-keluarga nami Tuhan, yang pada beberapa waktu lalu inang na ihaholongi hanami, domma parlobei manadingkon hanami haganupan. Doa kami, doa ni kuria-Mu, kami akan mendoakan semua keluarga, ase haporsayaon ma manogu-nogu sidea mangidah manjalohon haganup na masa. Lambin ipargogoi Ham tarlobih na hinaholongan ni uhur nami, ai ma Bapa Sintua Emeritus Doriah Mansaragih Garingging. Idop ni uhur-Mu ma pahotkonsi bani hatuaonni on, porini ibagas iluh ia Tuhan, sirsir ma kuasa-Mu hadir age marhite keluarga haganupan, age kuria-Mu mangkasomanisi. Tondi-Mu ma na manjagaisi, ase panorang hatuaonni on, bani holong na dong bani, bani inang na dob parlobei, tongtong ma ia margogoh. Ai do na gabe tambar bani, ai do na gabe bohal bani, boi tongtong martonggo martarima kasih Bamu, age pe parsirangan ai sedo parsirangan na urah dompakhonon ni haganupan. Tontu dihut do age keluarga nami jon, keluarga Martin Riahdim Saragih, keluarga Bidan Tua Saragih koma, na gabe niombah ni orang tua nami on, Kau berkatilah mereka semua. Kau tetap jaga mereka, Tuhan, sehingga saling bahu-membahu, ase bani na masa on mereka tetap saling menyatu, saling menguatkan, sehingga Tuhan melihat bahwa imanlah yang mereka gunakan bani parsirangan i tongah-tongah ni na masa parpudi on. O Tuhan, martonggo do homa hanami bani soman-soman nami, na itambahkon Ham umur bani sidea, age umur marhitei kelahiran, sonai age parrumah tanggaon ni sidea. Na hinaholongan ni uhur nami, Ferdinand Albert Hasiholan Saragih, Giovano Nata Mamunte, Jos Marcel Damanik, Benara Amora Nahampun, Bapa Junior Mansinaga, Princess Ivana Felicia Girsang, Bapa Sintua Morris Purba, Rodian Sinaga, Bapa Renson Tondang, Inang Saida Sitorus, Lionel Christian Saragih, Wahyu Fernando Saragih, Ganda Patiar Saragih, Julfiando Sinaga, Kael Parlindungan Saragih, Inang Sumianti Simatupang, Deardo Pratama Wilifard Saragih, Bapa Junior Purba. Seperti Tuhan mangkasomani sadokah ni on, hasomani Ham ma sidea bani umur na baru, ase gogoh ampa kuasa-Mu tongtong na manjagai sidea i tongah-tongah ni pardalananni. Tarpuji ma Ham, na dob mamasu-masu parrumah tanggaon ni kuria-Mu homa, ase bani na itambahkon Ham, ai ma pasu-pasu partongah jabuan ni sidea, hasomani Ham ma sidea Tuhan, ibagas damei ampa pasu-pasu na humba-Mu. Keluarga Bapa Randy Ishak Gabriel Purba, Inang Laura Tri Melianti Sinaga, keluarga Bapa Edward Simanjorang, Inang Hotma Munte, keluarga Bapa John Frisman Purba, Inang Emi Gultom, na hinaholongan ni uhur nami, keluarga Bapa Ken Norton Nainggolan, Inang Labasroni boru Purba, keluarga calon sintua Januariston Purba, Inang Elfrida Pahpahan, keluarga Bapa Boniaman Purba, Inang calon sintua Milda Gultom. Lambin pasu-pasu Ham haganup Tuhan, ase holong na adong bani sidea, tongtong ma holong na pasipasangapan, na boi gabe sitiruon age hubani keluarga sonai hasoman na legan. Tarima kasih ma Bapa, on ma homa panorang nami, na gabe pandita i Resort Cikoko on, age marhitei kuria Cijantung on, ai ma kehadiran nami na parpudi hujon selaku pandita i Resort Cikoko. Tarima kasih ma bani pasu-pasu-Mu 6 taon dokahni. Malas do uhur nami Tuhan bahwa dalam 6 tahun Tuhan selalu ada menyertai dan memberkati hanami. Kami bersama-sama dalam suka, dalam duka, dalam sakit, dalam sehat. Dan semuanya itu adalah waktunya Tuhan. Biarlah age pe domma padaoh-daoh koli hanami, tapi kami tetap betul-betul semakin beriman dalam kehidupan bersama age ibagas kuria-Mu GKPS on. Tuhanlah menyertai dan memberkati setiap mereka. Anjaha buei do kuria-Mu na so boi roh bani panorang on. Untuk yang tidak hadir pun kami berdoa supaya Engkau berkatilah semuanya, Kau cukupkan semuanya, Kau sertai semuanya, dan hanya bagi-Mulah kami selalu mengalaskan pengharapan-pengharapan nami, supaya kami selalu berucap dan mengimani, kalau dunia tidak mampu menolong dan memperhatikan kami, tapi kami punya Tuhan yang senantiasa peduli dan selalu peduli untuk setiap kami. Tuhanlah yang kami permuliakan dalam 6 tahun bersama-sama dengan jemaat-Mu. Marsimaap-maapan, marsiurupan, marsitonggo-tonggoan, ai ma komitmen nami age bani panorang-panorang na laho roh. Ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, ipaondos hanami ma tonggo nami hu lobe-lobe-Mu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in, ase sonari ondoskon hita ma galanganta. Ase riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogoh nini. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Misir ma nasiam. Domma ipatugah hubanta aha na madear na hinarosuhkon ni Tuhan, ai ma mangkorjahon hasintongan ampa hapintoron. Jolom bani hata ni Tuhan, sonai age martoruh ni uhur. Siusahahononmu ma mangkorjahon pandiloon na dob ondos bamu. Tenger ma uhurmu, ai ihasomani anjaha ipargogohi Naibata do ham mangkorjahon na madear. Mulak ma ham ibagas damei, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, Janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Amen. Shalom. Tarpuji ma Tuhan, ibadahta sadari on boi mardalan ibagas na dear, waktuni pe homa baru jam 10 pagi tene. Tarima kasih hubani haganup anggota ni huria, na boi riap hita marminggu i gareja on, sonai homa hubani nasiam, orang tua nami khususni, bani panorang on i Medan, yakin do hanami dihuti nasiam do kebaktianta, halani info na hubotoh, jam 10 tepat baru kaluar nasiam humbani penginapan. Tontu iatur nasiam do panorang ai, ase boi riap marminggu lewat live streaming tene. Selamat jalan bani na mulak sadari on, bani nasiam orang tua nami, sonai homa na tading piga-piga ari i Medan atap pe i huta. Na mangihut, tarima kasih. Selamat hubani niombahta boru Purba, masuk perguruan tinggi negeri Universitas Lampung. Makasih untuk persembahan pujiannya. Demikian juga terima kasih untuk na maposo kami yang memberikan persembahan pujian pada hari ini. Terima kasih kepada Bapak Sipayung, Bapak Hendra Sipayung, seksi na maposo. Demikian juga kepada semua majelis, calon sintua, calon syamas, tim audio dan tim multimedia yang sama-sama sudah ikut ambil bagian dalam pelayanan pada hari ini. Tentu terima kasih kepada pendeta kita. Seperti disampaikan, na parpudi melayani i GKPS Cijantung sebagai, adong sebagai ni tene, sebagai pandita resort. Tontu sadihari pe iundang hita pandita on, yakin do hanami, malas tumang do uhurni anggo iundang hita. Sonai do kan, pandita? Tontu lang tarlupahon pandita on GKPS Cijantung on. Jadi arap uhur nami, martading hata holi panditanta. Tontu hita pe sihol do homa padaskon hata hubani panditanta. Anggo sogam uhurta mangidah panditanta, sadari on ma padas hita. Tapi anggo malas homa uhurta, sadari on ma homa ipadas hita. Tidak ada dusta di antara kita, kan sonai do, pandita? Iya, jadi arap uhur nami, riap hita haganupan mangihutkon acara martading hata. Anggo songon martading hata ge songon na sepihak. Ya, pandita tadingkon hatani mulak bana, lang hurang pas do martading hata. Ya. Tapi paborhatkon hita panditanta hun GKPS Cijantung, hun DKI Jakarta, hu Jawa Barat. Dohor do namin Bekasi, Cijantung, 30 menit do. Tapi ra do dokah lang pajumpah homa. Ya, jadi nuhur nami hubani seksi inang, pagati nasiam, undang nasiam pandita i homa Sintua Moris. Anggo dong acara bapa, iundang homa. Anggo boi sabulan sahali roh. Tene pandita. Anggo Grabna beres ma i. Dob ai nongkan bani warta, domma ipadas, sukses do kepanitiaan ulang tahunta bani tahun 2024 on. Tapi adong tong tapini. Lape haganupan hita dihut ambil bagian bani acara pesta ulang tahun ai. Contoh, toktok riap, tonggor hanami 70% dope na dihut ambil bagian bani toktok riap. Na mangihut humbani jumlah na dihut marjanji iman, hurang lobih adong dope nongkan 59 KK atap 59 kalak, lape ambil bagian bani acara ulang tahun ni hurianta. Tontu keberhasilan GKPS Cijantung sampai sadari on halani kebersamaanta do, riahta do mambahen haganupan boi mardalan ibagas na dear. Jadi arap uhur nami, boi do pake NN, boi do homa lewat WA group na dob ikirim panitia, boi do homa langsung hu panitia, boi do homa langsung hubani bendahara jemaat. Yakin hanami, anggo haganupan kita ikut ambil bagian. 2 bulan nari nuhur nami lang taridah be hutang gerejanta bani layar LCD na tiap minggu itonggor hita. Yakin hanami, 116 juta sekian, na dob masuk kurang lebih 150 sekian, potong biaya 25, 125 juta. Tontu kesepakatanta dong do homa hubani BDS pakon pastoral. Tambah gelah hurang lobih 20 juta nari humbani hita haganupan, beres ma i haganupan untuk pelunasan hutang pakon pendanaan BDS dan pastoral i garejanta on. Dari kita untuk kita. Itulah yang kita lakukan selama ini. Jadi arap uhur nami, lang pala mahua terlambat, ya. Tetapi tetap kita memberikan hati dan pikiran kita untuk gereja kita. Ai ma na boi padas hanami, tontu lang pala istirahat kita, ya, langsung ma hita hubani acaranta, acara perpisahan untuk panditanta. Nuhur nami adong bendahara nami, bendahara ma na mambobangkon acara on tene. Halani calon raja parsahap bana. Kamben. Lobei ma ham. Anggo ihasomani si Tomores koli bagi dua hasilna. Jadi halani langsung do tene, lang pala hita istirahat, anggo boi namin nian, ibaen ma i lobei on kursi, ase ijon ganup keluarga, inang pakon niombah, inang pendeta pakon niombah. Ya, piket marsiaturan hita. Ya. Boi ma ra ijon nasiam, Pak Pendeta, pakon inang. Halak Jakob domma selesai sekolah minggu.